Oke. Jadi sekarang kita mau nyuci dulu yang kotor seperti piring. Di sini ada piring, ada cobek ya. Soalnya cobek, piring kotor. Oke, kita mau nyuci dulu. Nah, ini nyuci di pondok ya. Oke, nah jadi kita mau bikin sapu ya, ya. Ya, Bang. Sapu atau cakar. Cakar. Kita bikin cakar. Dan bapak saya juga udah datang ke sini ke pondok. Nah, caranya seperti ini. Seling-seling. Oke, tuh lihat, tinggal dirapihin aja. Jadi sekarang itu Karomin masih di pondok ya. Ini suasananya masih sore, sekitar jam 3-an, jam 3 lebih kalau enggak kurang ya. Soalnya nggak lihat jam. Oke, tuh lihat di sini masih keren kebunnya ya. Di sini juga lagi disemai, persiapan lah udah disiapin. Oke, tuh di Bapak udah ada tuh di belakang tuh. Jadi kalau sekarang tuh sering musim hujan ya, jadi sering hujan. Sekarang aja itu udah mendung. Kita masih di pondok ya, ini suasananya sore sekitar jam 3-an. Sekarang juga lagi kita lagi siap-siap buat nanti malam. Kayu bakar kita udah disiapin, airnya juga masih ada. Biasanya kalau airnya habis kita turun tuh ke sana ambil air ya. Ini melak. Oke nih, jadi bapak saya bis cari ini benih non itu ya bodinya, benih budin singkong. Jadi si singkongnya itu mau ditanam di aspi awak nah ditanam di sini nih, barisan sini nih, nanti kita mau nanam singkong. Ulang nanti.
Iya, misi. Ada yang apa? Oke, alhamdulillah ya, hujan sudah turun seperti ini. Biasa kalau sore seperti ini biasanya suka turun. Lihat nih, tanaman-tanaman nggak harus disiram, tapi ya, nggak usah disiram. Jadi udah otomatis disiram sama alam ya, Pi ya. Jadi hujan sekarang, tuh lihat suaranya itu hujannya dari arah selatan. Oke, lihat tuh, lihat di sini tuh hujannya deras banget ya. Hujan deras mengguyur pondok. Jadi suasananya hujannya itu deras banget tuh. Di arah selatan hujan deras sampai saat ini masih hujan ya. Hujannya udah dari tadi. Oke, jadi hujannya lama dan anginnya juga kencang di area selatan tuh. Sebelah sana ya hujannya deras banget tuh. Ke sini ya tuh. Aduh.
Oke teman-teman, jadi ini hujan masih deras ya. Oke, ini hujan di dalam pondok. Tuh lihat tanaman-tanaman kita tumbuh subur diguyur hujan. Tuh lihat. Ya kan, di sini tumbuhannya diguyur hujan dari tadi. Bisa anu pagar ada lah. Tuh anu pagar. Tahan ada. Masih hujan tuh sih, gelintik-gelintik. Oke, dari tadi kita hujan itu cukup lama banget, dan sekarang lihat suasananya udah mulai sore, udah mulai gelap. Sekitar jam sama DP. Udah setengah enam lebih ya, udah setengah enam lebih, dan sekarang kita mau ngapain nih? Kita mau bikin kopi aja, soalnya suasana hujan seperti ini enaknya ngopi. Oke, kita let's go bikin kopi ya, Be ya. Oke, tuh lihat ini tanamannya, mantap. Gelintik gimana? Oke, jadi ini persediaan kayu bakar itu udah siap di kolong gubuk. Nah, jadi kita mau bikin api dulu, soalnya ini udah mulai gelap. Oke, hujan makin deras lagi ya. Nah, kita lagi berusaha membuat air panas. Kita rencananya sambil bersantai. Oke, nah ini udah gelap ya, kita lagi bikin kopi dulu. Nah, ketika udah gelap seperti ini, mau malam dan suasana masih hujan, itu enaknya kita minum-minum kopi. Nah, kopinya udah jadi.
Oke teman-teman, dan sekarang juga itu masih hujan ya, dari tadi kita kedinginan di dalam pondok. Karohmin pakai jas hujan, soalnya Karohmin kameramen shopping. Karohmin yang nyoting, jadi mereka tuh yang lagi nyantai. Ada bapak Karohmin, ada adik Karohmin, mereka semuanya lagi nyantai. Oke ya, Karohmin minum kopi, maaf pakai tangan kiri ini, lagi megang kamera nih. Sampai malam seperti ini kita kedinginan, dan serius tangan Karohmin itu sampai keriput alias menggigil ya, soalnya dari tadi Karohmin keluar ke sana ke sini untuk merekam, jadi pakai jas hujan, tetap aja suasananya itu dingin. Ya, maaf saja semuanya, saya menemani anak-anak saya yang di hutan. Ini si Bontot nih yang di hutan, jadi saya nggak tega. Saya nyusul ke hutan nemanin anak saya supaya berkah, supaya para sehat. Yang lihat saya supaya pada sehat semuanya. Amin. Ini kita bermalam di pondok, di luar gelap banget, lihat. Kalian bisa lihat kalau di luar tuh masih hujan, suaranya juga masih berisik banget, memperalah. Oke, ini si jendelanya kita tutup. Kita sengaja pakai ini ya, biar nggak ada angin. Oke. Pintunya juga kita tutup. Oke, jadi pintu juga ditutup. Tuh. Pintu nggak dikasih penutup agar ada angin-angin juga yang masuk ya. Soalnya kalau nutup semuanya itu terasa panas di dalam.